i pan khop i nek khop mah cianga nuam aih cianga maw. Ina tua hanga in ya Lulun ina thugen nang nei phot hen o le. Hei, hei, tuni bel nop cih taka nuam mate i lungdamna ina i tha hong hatsak ina i Zomite khankhua i khualna hang ina, na zi na tate uh a ding ina dollar 10, 20 a piakhia ding hi leute, na lungkim, tuate sang ina na i Zomite i khanna i khualna ina hih bang taktak nong piakna uh hangin nakpi takin lungdam ing. Pasian minthanna hi ta hen. I Zogam sungah Pasian min kilawh semsemna hi hen la, i gam sungah Pasian a minthanna hi hen la, meigong tagahte thu kidonna hi hen la, thuman lote nusia ina thuman i gam sung tui bang i nong luanna hi ngiat ta hen cina i a masa in kong gen nuam. Tu laitakin ahih leh Zomi cih tawh kisai in zong i buai mahmah a, tua leh Zomi ci ding maw ci lo ding cih pen zong kidotdot kul nawn ka sa kei a. Pawlkhat ina Zomi ka hihna ka gen loh hangin kiamtuan kei i ci ta te, a kiamtuan lo ahih leh at suk lel ve, bang hamsa i hiam mate. Na Zomi hihna laikung khat tawh na at ding hamsa lo hi. Zomi hihna kiamtuan lo cih tawh hih danin nusia lo ding hi hang. Zomi hi leh Zomi i hi lel a, Chin a kicite Chin ah na at ding hi lel ina, Zomi i hih nak leh Zomi a at suk ding cih pen, tua census tawh kisai in zong a thupi mahmah khat hi. Mate tua hanga i gen loh a phamawh hi. Bek tham lo ina pawlkhat ina naingai i a piang a le tam mahmah mate Kawlgam sungah tua i ut danin zong pai thei hong pai lo thei cih khong gen. Naingai i i cih pen lehkuat tam kisa mahmah mate, naingai i pen taget li net de cih dan mate, net ne de, kaucit de cih danin kingaihsun hi. A zong hi kha mah inteh, ahi hangin ah minam pen cikmah huna kikhel thei lo hi. Naingai i a leh a piang a om ta zongin na minam laih thei lo ding hi hang. Na minam pen Zomi panin ah Chin a taizel, Chin pana Zomi cih dana naingai i dana a kileh piang thei hi lo hi cih mate. Zomi na hi leh Zomi. Tua pen i ngaihsut mahmah ding thupi ding hi. Bang hiam cih leh leitungah tu-in ah i hih loh pipi i salmin peuh pen ki-ultungsak, salmin tawh luatlai i ngah ding hi lehang mate, ngah khin lua mahmah ding hi hang. I nidang lai-in ah India lamah zong mate, i pu masa, i pute in ah, Zomi makaite in ah Chin min tawh na lim pan mahmah vua, Chin min tawh state khat zong na ngah tuan lo, bangmah na ngah tuan lo hi hang. I salmin tawh Pasian in thupha hong pia ding le hong pia khin mahmah ding hi. Ahi hangin ah Zomi hihna tawh, Zomi min tawh Pasian in thupha hong pia ngiat ding pen kei lametna hi ei. In ah khat veivei ciangin ah Zomi pen daipih ngam lo maw? Pawlkhat ten Zomi cih hi, cih nak le tu lai san tak hi le bel a heh kei bang om, na sung kisit dih ve, na vainim dan in ah kiphenphen dih ve, na sungah Chin na kici hiam, na lungtangah Zomi na ci, na kici hiam? Tua le i sungah phen suksuk leng i Chin ngeina i kici ngei hiam mate, Zo ngeina hi hang mate, Zo ngeina a neite hi hang. Bang hang Zomi kici ding lungsit i hiam? Zomi ganhing hi lo cia i cianga Zomi, Zotal cih dan khawng hi lo hi hang. Zomi ngiat hi hang mate. I sung kiphen in na sungah Chin na mu ding hiam? Na sisan in ah Zomi sisan mah i hih ciangin ah bang hangin ah langpan thei ding na hi hiam? Naingai i a leh piang tam mah ta se leh i cikmah huna na kisik loh ding, na sih donga na kisik loh ding pen in ah na minam mah dinpih le te kisik ngei lo ding hi teh. Minam zuak in ah, minam na langpan in ah midangte na belh hangin na kisik hun hong tung teitei ding hi. Ahi hangin ah Zomi a dinpihte a si dongin ah kisik lo hi mate. Tu-in ah zani bang hi leh Pu Kim Tuang i, Kim Tuang Moses, Kim Tuang Foundation kiphuan kia mate, Malaysia ah service hoihtak ngah, hoihtakin bawl hi. Ka ngaihsut ciangin ah Zomi a ding nuntakna a pia taktakte a min cikmah huna mang ngei nawn lo ding hi. Nang e na nuntakna e le bang dinga na piakhia a? Zomi a ding maw? Kawlgam a ding maw? Chin a ding maw? Nang le nang kisittel ding hi teh. Zo vaphual banga itna nei Zomite na hih leh na mun a man kei leh a manlangin hong kihei in mate. Na mun laih theih lai hi teh. Cikmah hun in ah na minam langpanin om kha ken. Hih pen Lai Siangtho tawh zong a kituak hi. Pasian in ah a minam mah thu thupha pia, a gamgi mah thupha pia hi mate. Gamgi a thung Pasian hi a, minam a bawl Pasian hi a, gamgi kantana hong paite i dona hangin Pasian in ah i dalna hangin bangmah hong mawhsak lo ding hi cih mate. Bang hiam cih leh tu-in zong Israel-te kido a, Hamas-te khawng, Iran-te khawngin a do uh a, in ah bangin kigen hiam cih Israel-ten amau a kikakuai nadingin Iran-te a kap phial zongin mawhsak theihna om lo hi ci mate. Tua mah bangin ah Zomite i nuntakna, i inn i lote kuan hong suksiatsak a, kua ahia le ei Zogam sungah ngawngtat? Bang hangin tuate do lo ding? Min Aung Hlaing a kido ahih nak leh lungkim ing cih tawh nang nungta ding na hi hiam? Na do ding bang hiam? Min Aung Hlaing maw, ngawngtatna maw? Tua leh Zomi Tedim Tonzang hong susiate kuate hiam? Tuate e leh ngawngtat hi lo maw? Tuate en bang hang do kik lo ding i hia? Ei le ei kikakuaina, en mi gamgi kantana en va kisim sawm peuhmah lo. Ahi hangin ah Iran-te in ah amau gam panin ah Israel-te a dona hangin ah leitungin Israel-te in Iran-te a thuk kik leh mawh lo hi. Bang hiam cih leh amau kukuku kakuai pai khuan si de cih hi mawk ahih ciangin ah en i gam i kepbit ding nang le kei i tavuan tu-in ah i kepbit kei leh i khangsawnten i tukhang i takhang ah Zogam cih ding om lo ding a, Chinte in maw kuaten a uk ding kithei nawn lo. Rohingya-te bangin ah gam nei nawn loin vakvai ding maw? US pan ciah kik, ka gam ah ciah kik ding cin, tua na gam ah na pau kizang nawn kei hen la, na ngeinate hong kizang nawnsak kei hen la, na min hong kilo nawn kei leh tua hun ciangin ka gam ka leitang na ci ngam lai mah ding ahi hiam? Bang hangin SAC bek do ding cih tawh kithuhilh ding i hi hiam? Tuni in ah thuman lo ahih leh do khawm ding hi hang. Tua ahih leh SAC ngawngtat limlim do nuam, Min Aung Hlaing do nuam bek tha pia ing na cih leh Min Aung Hlaing a do nuam ngiatte pi mah a tha na pia ding. Zomi sungah hong buaisak lo ding, Kawlgam sungah buai lel ding e. Tu-in ah i gen ciangin ngawngtat Min Aung Hlaing do ci. Tua leh Tonzang ah a ngawngtat uh na leh tua Tonzang khua sunga omte Pitu U Eng Si Seng kakuai ding a cite ne leh Pitu U Eng Si Seng a kakuai hia? Tua leh bang hangin do lo ding en tuate? Itna deihsakna tawh Tonzang a uk maw? Kingaihsun ding hi hang. Tonzang ah zong i tangval, a dangte CNF te i khutzatte om hi manin ah Tonzang it tak deih tak khangto ding na deih uh leh bang hangin ah Tonzang khuasungte ah tu-in ah lopa teng dim ta hiam? Sial khuapi khua i suaksak na hi uh hiam? Bang hangin itna tawh Tonzang gam sung uk lo? Na do uh kua? Min Aung Hlaing bek maw na do uh? Ngawngtatna deih lo, thaumuk tawh ki-ukna deih lo ci-in ah tun na cina lunate no koi ah koih sawm? Bang hangin ah zato khawng ah vanteng na khia e, Victoria Camp ah va puak lai zang. Tuate no nasep hoih sa lua maw? Bang hangah en hihte gen lo ding? Tonzang suk lo hi, Tonzang va do kul kei khawng ci lo ding hi hang. Ei do in ahih leh Zomi hong nawngkaisak a, Zomite inn le lo hong susia a kuakua pen en deih ngiat lo hi hang maw? Zomite pen itna, thumanna, cihtakna a khahsuah lote hi hang. I makaite en ding hi hang. I makaite in koi lamah hong paipih hiam? Ko Zomi numei woman power te ka hi uh leh ka target uh kiciantakin a theite ka hi vua, ka dinpih uh kiciantakin ka thei vua. Dena i masa in a Cin Lun in hong gen, Zomi ka hi hi, Zomi nupi ka hi, Zomi tangpal liapal ka hi hi i cihte a mawk kici hi lo hi hang. I hihna i theih kei leh ni khat ni ciang a buai ding hi hang. Kisikna tampi tak om ding hi hang. I nuntakna ki-ensuk kik ni. Pupi ni gang na neih leh Zomi hi teh, koikoi a tai thei kei ni teh. Tu-in ah i gam hih banga hong kibawlsiatsaknate ah bang hangin khutzepin om ding i hiam? Min Aung Hlaing deih lo, Min Aung Hlaing sangah a su zaw dingah bang hang ei gamta? Min Aung Hlaing i deih kei leh bang hangin ah Min Aung Hlaing sangin hoih zawk sawm lo i hiam? Bang hang i khuapi puah sawm lo? A omsa sun teng en utdan ah hih mang mate, tungtuangte, i tuitumte khawngah bang dan ahi a? Inn kikalh ta leh phau, a khawng go, vok khawng go, a multe bang hi khia titta sungah koihsuk. Tua khit cianga a van deih teng uh inn sung pana a lak a la nawn a ci a nawn. Tuate maw leh na support uh? No tuate bang hanga hih Min Aung Hlaing te gamtat dandan a bang hangin gamtat sawm? I deih kei leh a cianphet i khempeuh a beka bang hangin a en deih lo khawm ding? A Min Aung Hlaing deih lo cin a, a Min Aung Hlaing na deih lo hang, a Min Aung Hlaing sanga hong su zaw khat om leh tuate nang do sawm maw? Do sawm lo maw tuate. Nang ka lawm hi ci veve ding maw. Min Aung Hlaing gamtatna i deih kei leh bang hanga Min Aung Hlaing sang hoih zawk sawm bek lo. Khat bekbek hoih zawk sawm lo. Zogam khantoh nadingin hong kihuh sawm ut lo lailai. Bang cih ding. Yibi dokhate hong tun lai-in, Yibi hong tun lai, Nargit hong tun lai-in ah, pitu luthute hamsa mahmah, hamsa mahmah ci-in ah, Kawlgam pana, Kawlgam a dinga gamdang pana huhna kipia ziahziah Min Aung Hlaing in pia suaksak lo mate. Tua dan dinmun i Zogam a tung. Zogam mencim tuikhang ina i lampite sia, i tuinakte sia, Zogam zunkhawm ni ci. Min Aung Hlaing sanga kikhauh pai zaw. Tua maw leh pitu U Eng Si Seng i kakuaina. Pitu U Eng Si Seng a tet i kakuai leh bang hangin ah mite mawk matmat ding hanga, bang hanga a mitte uh humsak ding ei a. Min Aung Hlaing in zong i gam sungah hih zahtakin ah hong bawlsia nai lo hi, kingaihsun vo maw. Zomi na hihna, Zomi hi teh bang hangin CNF te khut zat a om ding na hi uh hiam? Na gamtat uh kingaihsun un, ni khat ni ciangin Pasian mai-ah a ding dingte hi hang, hi hang ei maw. Tu-in a daupai le a mazang danin na kingaihsun kei un. Pasian mai-ah na din ni ciangin ah na mipite kiangah, na mipihte kiangah na bawl bang tektek in ah Pasian mai-ah na ding ngam diam? Pasian in hong mu sitset ahi maw. Meitang mahmah a kikap bangin Pasian hong mu sitset ding. Tua ciang Pasian kiangah bang na gen ngam tam? I mawhnate kisik hun mahmah hi mate. Minam lang panin na paikhiat leh, na paikhiatna pen na mipihte bangin hong ngai tuan lo ding a, khatvei teitei ciangin ah Zomite anglum mah nong zot kul ding ahih manin, tuni-in ah kisik in ah Zogam a ding mah pangkhawm lo ding ahi hiam? A hoih lohnate pelin a hoihnate ah semkhawm pangkhawm thei lo ding i hiam cih hih teng panin ah ken nakpi takin hong gen nuam ing, zong hong thum nuam ngiat ing. Bang hangin ah naingan hi leh piang tam mahmah hi ci-in ah bang hangah na Zomite support sawm lo? Minam ki a leh piang om thei lo. I Zogam zong taitai cih bang zong om thei lo, ama munah om. Pasian in ei tek a kem dinga hong koih ahih mana Zomi ah hong koih. Pasian in i neu tunga kipanin Chin dinga hong koih hileh i Chin ngeina khawng kici ding ei ve. Zo vok, Zo lo cih khawng om lo. Chin vok, Chin ngeina hong kicihsak pah ding. Ahi hang i neu tunga i zakin bang i Zo ngeina mate, i Zo lo, tuate in ah Pasian in ah ei Chin a hong bawl lo a, Zo dinga, Zomi dinga hong bawl ahihna tettite hi. Bang hangin Pasian lang panin ah na minam lang pan sawm na hiam cih mate. Tuni-in ah la Pasian thu um vive tek hi hang. Lai Siangtho mah siksan le hang, minam taisan a minam lang pang ngam dingin nang Pasian sangin lianzaw na hiam cih hih teng panin hong gen nuam ing. In ah Zogam itna hang le kipawlkhop ding, ki-it ding, Zogam zunnop luat mana hih teng kong gen ahih manin ah genkhialh am le zong hong maisak un. Tua ahih manin ah Zogam a cing a kem ding kua dang hi lo. Ei nang le kei, Zo min a nei, Zo pau a, Zo kampau, Zo pau a pau, ni le gang a nei, suangthu thum a zangkhawm theite mate, ei teng in ah Zogam i puah ding, i zun ding hi. Mipi neihsa teng phiatsi malaka i kep dinga, a kem dinga nang le kei a kizawn hi hang. Zogam sungah hong hi kicih lawmlawm, kei tangin ah hong gensak ding kuamah om lo hiam cin na khasiat leh, tuni in ah na khasia ken, thu na ngen in, thu na ngen in, Pasian in seplah nei lo ahi. Den ciangin ah i guallelhna teng khempeuh Pasian in ah gualzawhna hong laihsak ding. Ei lamah Pasian om hi. Ka zakna khat ah a lamdang maw, hih pen tangvalte kikupna hi ei. PDF sungah hi taleh, Zoland sungah hi taleh, ZRA gensia masa sa thautang in teng hi ci hi maw. Tua hi ciang a lungkia ngiungeu ah Zomi lamah a pang om. PDF tangvalten zong na ngai ding hi uh teh, hihte mate. Na makai, i makaiten nam lang pangin ah nam khan dalin hong koih kha hiam? I nam, i minamte i a khantohna a daldal dingin nang lam laitang ah na om kha hiam? Na om le na makai laih lel in. Nang pen Zomi it hi teh mate. Kawlgam suahtak nading a deih, ngongtat a deih lo, ngongtatna a deih lo na hih manin ah, na omna mun a man kei leh na omna na laih in. Bang hiam cih leh Zomite omna na ah Pasian in thupha pia a, Zomite, Zomi tawh nasep khopna kuaman hong khaktan zo lo ahih manin ah, tuni in ah Zomi numeite nasepna zong Pasian hong ompih hi, hong ompihna a kilat mah bangin ah, zero panin Pasian in hih ciang hong tonpih Pasian in ah, i gam zong ni khat ni teitei ciangin Pasian hangin hoihtakin ah bittakin la zo pelmawh ding hi hang cih upna tawh hong pulak kik i ngei maw? In ah a nuai-ah na lungsim vuah kizawhna om leh, i Zogam galkapte a ding hi ta leh, i Zogam sungah kisam tampi tak om. Ko member-te ahih leh, den a khat veivei ciangin sum a cin loh ciangin ah ka member kidonte uh pan, khutpham ka kidonte uh pan a sum ka na pia vua. Niangsian in hong gen mah bangin tun zong ka sep ding uh tampi tak om mate, ka sum un cin lo. A hiang project zong nei lailai, bang lunggulh lai ka hi uh hiam cih leh tun khua hong dam ding hi ta ahih manin, ka tate, ka naute khuadam lakah a koih nuam lo nute hi lailai kei ciang vua, ko member teng pen ka tate uh, ka naute uh a khualum theihtheih nadinga zong a mapang khinkhian hi lai hi ung, ka member sumte pan vua a khualum nading uh a pang hi ta mate. In ah itna, veina, deihsakna tawh hong kipiakhia Zogam tangvalte aw, hih teng panin zong zahtakna hong pia ngiat ung mate. Ko na nute un ahih leh thungen kawm khitui tawh, thungen kawmin Pasian kiangah no a dingin ah thu hong ngetsak leh sum le pai tawh ma hong pang nuam tintente a kaikhawm agency te hi ung ci mate, hih teng panin hong gen ni ngei. In ah i hiah khat, nupite na, ko member te sung tanga ka budget khat uh mate, hih tenga khat hong lak pak leh, hihte pen dollar 40 man maw taw, a dollar in ah, hihte pen ko member te i project ka ci vua, tuni gen lo ding ka ci hangin ah hong teh khial, hong teh kha mate. In ah hihte pen tun khua hong dam ta ahih manin ah, naute pen khuadam a koih gawp ding zong ki-awi lo ka hih manun ah, ko nupite in ka hih zawh zahzah un ah hihte ka lei sawm uh cih zong mate, na nupite nasepna zong hong pulak hi ung. In ah i gam a ding i nasepnate ah khut khat tawi, khe khat khai bangin om lehang, kua dogal in hong simmawh zo ding ahi hiam? I veng i pam in kuan hong nawngkaisak zo ding ahi hiam? Nang le kei mapang ni cih, mapang khawm ni cih hong gen i ngei leh lungdam ei. Ka lai, ka lai, zang nop ei mate. A taktak pen tuni bel Pasian in thupha hong pia luan, thu zong a kigen man lo a sum hong kipia ziahziah hi mawk ahi ve maw? Tun thu hong kigen khin tai ciangah a sum pen a zah sagih banga nong piak uh kul ding hi ahi tun. A thugen ding pen hong gen pan hi pan ahi ve tun maw? Dena sum hong kipia ziahziah zong ei thu zong gen man nai kei ve hang e cih kei a om, tuni i topic pen bangmah gen man nai lo cih, cih zah dong a tha nong piak uh nakpi takin a lungdam ung ei. Tua hi na, hiah amen, amen. Amen nungah dollar. Amen a nungah dollar 100. Amen nungah dollar 1000 cih dan hi na. Na na at ziahziah vo. Hiah dena a gensa teng mate, i paih ding khat zong om lo, i lak ding vive mate. Tonzang Tidim a omte bang nasia takin a na lungsimte uh na hei kik un la mate. Na inn uh, na lo uh mate, na khut sungah om lo, no deih banga control zo lo pipi in ah, bang hangin ah hih na hoih semte khong dodo lai na hi uh hiam? Tua khat tuni hih ko Zomi Women Power panin ah message khat hong khak nuam ung mate. No a phual a a om ngeite, a teng ngeite na sa lo in ah ko hiah khatvei zong Tonzang a mu ngei nai lo teng kipei ke cih pen bel etlawm lo mate, a no mahmah zong ko tawh hong kipawl khawm in ah tha hat khawm ngeingai ni cih zong gen nuam ing ei. Ok, i sim ding om lai a, dollar te ken hong en kawmkawm ni, tua meh. Messenger khawngah om diam maw? Nam khan dal le Zo khan khual tel ding cih dan hi e. President nu min phuah. Nam khan dal le Zo khan khual tel ding ci e. Oh, tua dan khawng om maw? Ok. Tua in ah U Cin aw, tuni hong kipia teng nang na sim, nong sim dia. A bekin ah a pa kha lo, a min teng na ngaihsak le mate. A pa kha nai lo a om leh, hong remind le uh mate. Dena bang khat in nunga kong gen uh za man lo nai ciang va tuni 100 a cih dan khawng a om loh nang maw? Tun U Cin in tuni a pia teng a min tawh a dollar tawh detail in ah hong sim in cin mate. No min atpipi in ah kong sim khak lo om leh hong zasak le uh te mate. Tua khat i ci dia, tua hun hi le mate, tuni hong pia khia teng a dollar teng tawh maw. Ai deng sim ning maw, sim ning ina, ai tua ci dan a pa kha lo om le la ong theisak un la, ai kei le, na gen a man lo khat peuhpeuh maw, a man lo khat peuhpeuh om le ong theisak kik un cing, ong gen nuam ing e. In tua ciang a zenzen a Zelle tawh nong khak khak uh le kei ka Facebook min ta tawh ciamteh i ciang maw. Ka Facebook min tua hi hi ang khak tang ci khat. Hehpihna tawh tua ong huh thei lai leu cin lungdam mahmah maw, tua ong ngen nuam lai ing e. In tuni, ong pia teng a banban in ong sim suk ning ina, hia US lam pan ong pan ning. Vungpi 20, Zokhan Mung 20, Ngaihmang 50, zanga hia min pia lo khat maw, Masu kianga pia ding ci khat ai dia, tua pen 30, tua khit ciang, Khupi Muan Thangpa maw, 50, Lunbawi 50, Lunbawi man thun khin cih den in, mu veng in maw, tua ciang Zokhaipa, tua pen bel Zokhaipa pen, ML Tuangpi a cih in ong atsak hi na maw, 50, ciang LM Lian 100, ciang Aussie pan min pia lo, aw, tua pen dollar 50 cin dena Aussie group a te mah ahi tam maw, a masa khat, tua khat bel, ong gen kik mai un la hi teng a masa lai a, tua Lulun kianga message a khak te lak pan na pa khak un la, a kithuap khak le maw ong gen kik un la, hi pen Aussie pana min pia lo 50, tua ciang, sorry, Thangmungpi zong pen ML Tuangpi in ong atsak hi na 100, tua ciang Vanlal Manga 50, Cin Lian, 100, tua khit ciang, Niangnu 50, Sawnpau 100, tua ciang Nangke Piang 50, Damhau 50, Tuandam maw, Tuandam hi na a man pen Khanlun kiang, na pia khin maw 50. Tua khit ciang a min pia lo khat mah hi na 50. Tua min pia lo khat 50 pen, Masu kiang hi na hang Masu kiang a tun tam ai kei le koi te tua pen tel lian keng maw, tuni min pia lo pen li le nga om hi na. Ciang Gia Sum maw, Gia Suan maw, 100. Tua pen a min mu vat keng hi na, Gia Sum a ci tua, Gia Suan a ci tua, a nin at ing hi na maw, 100. Tua ciang, Hau Niang Texas pan 50, tua ciang Siampi 20, Jenny James 50, Pa Mung 50, ciang min pia lo khat mah 100. Tua pen zong, koi, hi dan in ciamteh phan maw, min pia lo 100, tua ciang, Pu Thangpi 100, tua ciang, Thang Sum 50, Jasper Sumpi 120, tua ciang Zomi Piang 50, Paul Kap Boih Guite 50, JM Sapu 50, Kap Boih Guite 50, tua ciang, Suan Di Thang Hatlang 100, Cia Khawm 100, Hau Niang, Colorado 100, Khawm Nu Niang, Khawm Nu Niang maw 100, Mung No 100, Sangpi Nun Nem Pa, Nun Nem Pa tapa 200, tua ciang min pia lo, 100 maw, Tawi No kiangah pia ding, tua ciang, min pia lo 20 Masu kiangah, tua ciang San Kim, Portland maw 50, ML Tuangpi 20, Lian Tawng RCM 500, mah bel thun khin ta ci den in gen hang maw, tua khit ciang, Peter Piang 100, Nu Niang Nu 50, Tawi No kiangah pia ding, tua ciang Anonymous 200, tua zong, Masu kiangah pia ding maw, in tua teng hi na. Tua teng hin tua kong sim daudau teng pen 3600 maw. Tua khit ciang, Aussie lam pana, pen Pa Gin Mung 50, Pa David 50, Pa Tin Pu 50, Pa Thang Khua 50, Pa Nuam Khua 50. Tua ciang 50 khat om lai, tua pen a min at kha pak kei ngei tua a khat maw, 50 khat om lai, Lulun kiangah om in teh, Aussie pan maw, mi 50 ta, mi guk in hong pia. Tua khit ciang, Malay lam pan, Banza Kap No, Malay, sum 500, Ngaih Lang 100, Thomas Dongpi 50, Samuel Lal 300, ciang, banga James, first name pen bang, first name pen lo thei pak ngei James maw 50, Ciang En Khan Cin 50, ciang Vua Lun Ngaite 50 maw, ciang Khai Khan Cin pen amah cycle khat hi keu ei maw. In tua khit ciang Kawlgam sum tawh i ciapteh teng pen Esther Sian maw, Esther Sian teng 2, tua ciang Esther Khawl Nuam teng 1 le lang 2, voi teng 3 hi, tua ciang a masa teng 1 pen a min ciapteh teng 1 om lai, tua pen a min ka ciapteh khak nai lo maw, teng 1 om lai. Tua teng tawh hi leh Kawlgam sum zong teng 7 le lang bang maw, tua ciang India pana Siam Chin aina 1000 maw, India sum 1000, tua teng dan hin cei in a, tua kong sim daudau sung teng pan kipelhna khat peuhpeuh om le maw, ong piak zah tawh ko ciapteh zah tawh a kituak lo.